Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 12, 2025, tlawngkai ninga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Kanpalet peng raltlan pawl poihruak bomnak an ṭul. Kyaukphyu ih bom an thlakmi ah minung pariat an thi. Tanintharyi peng ah ralhrang 20 an thianfai. AA in ralhrang ralrin peknak thu an suah ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kanpalet peng raltlan pawl poihruak bomnak an ṭul. Chin ramkulh Kanpalet sung ih khuate pawl cu ralhrang pawl in tumhrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah hmunram um mipi pawl cu beunak hawl in hramlak ah ral an tlan. Cuih raltlantu pawl cun poihruak rori in bomnak an ṭul tiah milai zawnruahnak hmunpi Kanpalet cun December ni 11 zanlam ah thusuah an tuah. Milai zawnruahnak hmunpi Kanpalet cun dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang pawl in an duhduhnak le a remremnak ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah beunak hawl in raltlantu pawl cu tuihsun ni tiang khuasung ah an tlung ngam hrih lo. Hramlak ih ral an tlannak a rei zo vekin cuih raltlantu pawl cun nitin ei in le hardamnak hrang tuamhlawm awknak lam ah bomnak an ṭul zet. Khuasung mipi pawl cu Kanpalet le tuih bom an thlak ṭheunak riahbuk kiangah an um ngam nawn lo. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ṭheunak tlunlam ah khua pathum pali hrawng an um. Cuih khuasung ih mipi pawl cu ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ṭheu ruangah a him ding ti an ruahnak hmun ah beunak hawl in ral an tlan. Mai nunnak ruat in raltlantu pawl hin a hleice in ei in le hardamnak lam ah bom an ṭul bik. Ralhrang pawl in tumhrim rori in vanzam thawn bom an thlak ruangah beunak hawl in raltlan Kanpalet khuapi sung ih mipi le khuate ih tualsung mipi pawl cu Yaw hmunram, Makui le India ram Mizoram kulh ah beunak hawl in ral an tlan. Kanpalet peng sung ih raltlan a tam sawn pawl cun nitin ih an hnaṭuanmi nikhat an ei. Curuangah lo hnaṭuan in pum an cawm aw, vainim an cing. An vainim pawl khal pangang ih an eisak thluh ruangah mipi pawl cun harsatnak an tong. Tuikum ih raltlan mipi pawl cun a phunphun in harsatnak an tong. A hleice in December ni 9 sung khalah ralhrang pawl cun Kanpalet khuapi sungah hin raldonak vanzam pathum thawn bom an thlak tiah milai zawnruahnak hmunpi Kanpalet cun December ni 11 zanlam ih an thusuahmi sungah an langter. Kyaukphyu ih bom an thlakmi ah minung pariat an thi. Yakhai ramkulh Hmyo-U khuapi ah ralhrang kawngsil in bom an thlak hnuah ralhrang pawl cun Kyaukphyu peng ah vanzam ihsin bom thlak ih an do sal lala ruangah raltlan pariat hnak in mal lo an thih thu theih a si. Tui December ni 11 zan nazi 7 hrawngah Kyaukphyu peng ah Lungsuh khuatlun le khuahnuai lamah ralhrang kawngsil cun vanzam ihsin pawnzang a tluk ritmi bom pahnih thawn thlak ih an do thu Kyaukphyu khuami pakhat in a rel. Anih cun cuih khua cu raltlan pawl beunak hawl ih an umnak khua a si. Mizan ah ralhrang kawngsil vanzam in pawnzang ah bom pahnih an thlak. An hmun rori ah mi pariat an nunnak a liam cih. Mipa panga le nunau an nunnak a liam, tiin a sim. Khuasung ih raltlan tam zet khal hliam tuahtu an um. Asinain a cakcin cu kan thei felfai hrih lo, tiin Western News cun an tarlang. Tui December thla ni 10 zanlam nazi 9 luan hrawng khalah thuneihnak latu ralhrang kawngsil cun pawnzang a tluk ritmi bom thawn Hmyo-U khuapi um sizung cu bom thlak ih an do ruangah mipi 34 an nunnak a liam. Cuvek in Sakai ramṭhen Kawlin peng sung nisuah lam ih um khuate pawl ah ralhrang pawl cun mizan December ni 11 zan an ih lai ah vanzam ihsin bom an thlak ruangah nunau pakhat thi in mi pahnih in hriamhma an ngah, tiah Kawlin peng dothlengnak thazaang a simi Kawlin Info Information ṭuanvo latu pakhat in a sim. Curuangah Sakai ramṭhen Kawlin khuapi telin Depayin, Wallet, Sakai, Butalin, Yi-U, Kambalu, Khing-U, Suibu, Mingkin peng pawl ah ralhrang pawl cun nitin pehzom rori in bom an thlaknak, raldan buaktaknak pawl an tuah ringring tikah mipi pawl ralring zet ih um cio dingin Wihin Sangci pawlkom pawl in ralrinnak an pe. Tanintharyi peng ah ralhrang 20 tlun an thianfai. Tanintharyi peng lam ih ralhrang thazaang bet sal ding hrang Mik khuapi ihsin a suakmi ralhrang ralkap pawl cu karlak ih do an tonmi ah thimi le hriamhma ngah an um thu Dai Pa Ka Pha Ṭai Khai Yi a phuai in an sim. Tui December ni 11 zinglam nazi 10 le minit 30 hrawngin ralhrang ralkap pawl cu Mik khuapi ihsin Tanintharyi peng lam panin mawṭaw pawl thawn an suah lai buan lam ut uk su Ngiauping kung khua kiang an thlen zawngah Mipi kilhimtu ralkap pawl cun lamnai tein an rak do, tiah theih a si. Hiti an rak kahdonak ruangah ralhrang mawṭaw pathum cu nasa takin an siatsuah ngah ih ralhrang ralkap 20 tlun thi in mi 10 in hriamhma an ngah, tiin an rel. Hi hmunram nawktu ralhrang pawl cu mawṭaw pasarih thawn an ra. Khatlam khatlam an do awk hi minit 15 sung hrawng a si. Do awknak sungah ralhrang lam a thimi cu ralkap sung thuthang kan hliakhlaimi in kan theihmi a si, tiin Dai Pa Kha Pha Ṭai Kha Yi pawl kom ih ṭuanvo latu in a sim. Do awknak a suah ṭheh hnu in ralhrang kawngsil ralkap cun an mawṭaw pathum sung ih hriamhma ngahtu pawl cu 306 ralkap hmunpi sungah an phur hai. Hi do awknak cu Tanintharyi ramṭhen Pa Kha Pha Ṭai Kha Yi ralkap pawl kom, Cunsu peng Pa Kha Pha, Tanintharyi peng Pa Kha Pha, Dagon Square TN, Drone le Yungtat, KNLA Battalion 11 le Bu Khayin ralkap pawl komkhawm ih an tuahmi a si, tiin kan thei. AA in ralhrang ralrin peknak thu an suah. Arakan Army AA in December ni 10 International Human Rights Day ni ah Yakhai ramkulh sizungpi ah ralkap center in tumhrim rori in vanzam in bom thlak donak an tuahmi cu ralkap in an tuahmi raldan buaktermi lakah a rapthlak bikmi raldan buaktermi a si, tiin an langter. Ralhrang pawl in vanzam in Hmyo-U khuapi bom an thlak ruangah damlo tuamhlawm rero laimi sualnak nei lo mipi pawl, thla 3 naute nunau pakhat telin mipa 16, nunau 17 zate kom in 33 pawl cu a hmun rori ah an thi ih a dang tuamhlawm rero laimi naupai nunau pawl, kum upa pawl le nauhak telin mipi 76 hriamhma an tuar, tiin AA in thu an suah. Hriamhma ngahtu sungah Arakan mipi hartamnak lam uanṭhan hrekkhat pawl khal an tel, tiin an rel. Hi bom thlak donak ruangah Hmyo-U sizungpi zate deuhthaw in a siat thluh. Sizung sung ih um operation tuahnak khaan, ruhlam tuamhlawmnak khaan, operation tuahnak khaanpi le sizung kiang ih um building hrekkhat khal a siat, tiah theihternak an tuah. Hmyo-U sizungpi cu Arakan hmunram sung ih ummi miphun, biaknak lam thleidang loin an tuamhlawmnak Arakan mipi ih an rinsan zetmi sizung pakhat a si, tiin an langter. AA le ralhrang kawngsil karlak kum 2 tluk do awknak a suakmi ah tuihsun ni tiang do awknak cu a sosang vekin ralhrang kawngsil cun mah minungpi zawn ruat awknak a pehpar awmi bomnak pawl telin hramthawk sivai pawl tiang phihkhamnak an ton caan karlak a si thu AA in theihternak an tuah. Cuih tlunah innhnen ram pawl ih sivai pawl olsam zet in lei a theih lo thu khal an langter ih harsat mangbang kan ton laifang a si, tiin an sim. Harsatnak a phunphun lakah mipi pawl cu miphun, biaknak lam thleidang loin mipi hardamnak hrang ṭuanvo latu Hmyo-U sizungpi ah tumhrim rori in vanzam bom a thlatu ralhrang kawngsil cangvaihnak hi fihnungza sual tuahnak pakhat a si, tiin an langter. Cu lawng si loin Arakan hmunram sung ralhrang kawngsil ih pahbalmi sungah a nasa bikmi raldan buakternak pakhat a si vekin sualnak nei lo mipi a purpur ih hliamtuarnak, thihnak a tam biknak thil thlang pakhat khal a si, tiah AA cun thu an suah. Ralkap le ralkap do awk hi cu raldan vek an sim a ṭul lo nain mipi pawl ih umnak khuapi, khuate pawl le sizungpi pawl pahrim in an do ih sualnak nei lo mipi pawl a purpur ih thihtertu vanzam in bom thlak donak vek cu fimthiamnak leitlun le minung zatlang nun ih an cohlan thei lo dingmi fihnungza cangvaihnak pawl a si, tiah Arakan Army cun thu an suah. Tuvek in mipi neihmi sizung, sikhan pawl ih an kawl rero laimi sualnak nei lo mipi par ih dan buakternak a tongtu pawl thawn pehpar in dingtluk lairelnak an ngah theinak ding hrangah Arakan National League cun bangrannak a duhtu bulpak le pawlkom pawl thawn kom aw in a dingfelmi bangrannak kan hmuh thei hlan lo kan cangvai ding a si. Cun sualnak a tuahtu le sualnak tuah ding ih a fialtu, a teltu zate pawl cu nasa takin kan lehrul ding a si, tiin khal AA cun thu an suah. Himi hi cu misual phetsit ralhrang kawngsil in ralthu thawn a pehpar aw lomi mipi menmen cu tumhrim rori in ralhrang in bom thlak ih an do ruangah himi cu langngan zet ih raldan buakternak a si. Ralhrang phetsit kawngsil lam in an pahbalmi tualthahnak le do awknak an tuar ruangah ṭuanvo an lak a ṭul. Kannih ULA/AA lam cun dik lo zet in thah a tongtu kan mipi pawl bangrannak an hmuh theinak ding hrang a ṭul dan ih zir in kan lehrul ding a si, tiin AA thuphuangtu U Khai Tu Kha cun a sim. Anih cun misual phetsit ralhrang kawngsil cu leilam do awknak ah siatsuah le a thi an tam tuk a si le hi sualnak nei lo mipi pawl bat hrim ih an domi hi cu anmai nih biuha pakhat ding khal sim a theih. Atu khalah a dang raldonak a suahnak Makui ralhmai, Peku ralhmai, Eyaoti ralhmai, Ceuphio ralhmai pawl ah misual phesit ralhrang kawngsil lam siatsuahmi le a thi an tam tuk ruangah tu vekin hi mipi ralthu thawn a pehpar aw lomi mipi pawl umnak hmunhma ih bomthlak ih an domi hi cu ralhrut zet ih cangvaihnak le ralkap vek ih cangvaihnak si lomi dik lo zet ih tualthahnak a si, tiin a sim. Arakan hmunram telin Kawlram pumhuap ah sualnak nei lo mipi parah ralhrang kawngsil cun tumhrim rori in le hmuitin ih an donak pawl hi leitlun ram tinin zoh men loin in kilbawmpi dingin rinsan zetin bomnak an dil thu khal an langter. Cuvekin hi donak ruangih nunnak liamtu sualnak nei lo mipi hrang dingthluk lairelnak an ngah theinak dingah le sualnak a tuahtu pawl cu felfai zetin dantat theinak ding khal dik lo zet ih thah a tongtu pawl aiawh in ram tin le leitlun rampi pawl kiangkap ram pawl hnenah upatnak thawn bomnak an dil thu khal an langter. Ralhrang kawngsil cun AA thawn do awknak pawl a suakmi ah rallam thu thawn a pehpar aw lomi mipi umnak pawl cu vanzam in bomthlak donak telin nuhrin covo an buartermi pawl an pahbanmi ah 2023 November thla ni 13 in tui 2025 kum November thla ni 13 tiang kum hnih sungah ralhrang kutthlaknak ruangih nunnak liamtu hi minung 1152 an si. Cuih tlunah mipum 2153 in hriamhma an tuar, tiah AA in an sim. Cuih tlunah dik lo zet ih kaih a tongtu hi mipum 1034 tiang an um zo, tiin an rel. Ralhrang kawngsil pawl hin tuikum November thla ni 15 sun ah Yate ṭawng peng ih khua pahnih cu ralhrang kawngsil ih an do ruangah mipi panga thi in mi paruk in hriamhma an ngah. November thla ni 17 sun khalah Ceuphio peng ih khua hrekkhat ah ralhrang kawngsil vanzam in bom an thlakmi ah tualsung mipi pathum thi in mi panga in hriamhma an tuar. November ni 28 sun ah Ceuraw peng ih khua pakhat cu vanzam in bom an thlak ih nauhak telin mipi pasarih an thih tlunah mi 10 in hriamhma an tuar. Tui December ni 10 sun ahcun Hmeu sizungpi cu vanzam in bom thlak ih an do ruangah mipum 33 thi in 76 in hriamhma an ngah. 2025 kum November thla ni 13 sun ihsin December thla ni 10 sun tiangah ralhrang vanzam in bom thlak donak pawl ruangih nunnak liamtu hi minung 48 nak in mal lo si in mipum 97 in hriamhma an tuar. Curuangah ralhrang kawngsil ralkap le AA karlak Yakhai hmunram do awknak kum hnih sungah ralhrang kawngsil ih vanzam thawn donak telin nuhrin covo buarternak ruangah Arakan hmunram um tualsung mipi nunnak liamtu zate kom in 1200 hnak in mal lo an um zo ih hriamhma tuartu zate kom in 2250 hnak in mal lo an um, tiah Arakan Army AA cun thu an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.